Dragi moji, večeras ću ispuniti želju moga prijatelja Velimira Savića i kazivaću jednu njegovu pesmu. Ovo je moj skromni doprinos promociji njegove knjige koja će se održati sledeće nedelje u Banja Luci. Dakle, Velimir Savić, Bijeloj ženi. Uzet ću ime riječnog boga da doplovim do tvojih crnih šuma, zbog kojih bahove note zanjeme od ljepote, ženo bijela. Volim Boga jednog jedinoga iskreno i on to zna. Kad opsujem naglas kriknem, oprosti mi što sam prost jer mislim na nekog drugog, jedini. I zna da volim tebe, zemnu i tvoje vrelo i ne mislim na druge, jedina obolo slonovače. Prizeman znam, ime njegovu zaludu ne zazivam, čim te meni mužu poslao za muzu, ženo bijela. I da želim da te uzmem sveznajući zna, te da te ovakav čovjekolik crn grupo nad sebe podignem nježnošću i snagom bezumlja želje, tebe, tako bijelu, onako kao Jessica Lange u filmu u kojem poštar nije zvonio 2 puta. I ako te za kosu povučem, homoerotikus, a hoću, želeći da se zadržim u tebi, bit će to noću, jer te tek dan u san odnese, bijela žena. Zašto svijetliš tako, budiš me noću, rađaš me vodenjakom, sred crnih šuma svićeš, jutriš, čarobniš, zvoneći u meni prekrasno harmonijom, kao crkve ovdašnje, što su svoju pjesmu zauvek sočinile na dan pokrova presvete Bogorodice. Čuješ li je, ženo